Káre, ọmọ mi Àlàbí, mo fẹ́ kó mọ kinní kan pé bá a ti wáyé páàrí la máa rí. Asúré tètè kan ò ní kọjá ilé, àrìn gbẹ̀rẹ̀gbẹ̀rẹ̀ kan ò sì ní sùn sọ́nà. Tìpátìkúùkù torí yẹn kò pé ká dọ́bà. Iṣẹ́ kọ́ lowó, kádàrá òun ni ó sọ bí oníkálukú ó ṣe padà jẹ́. Torí àkókò, sábàbí àti kádàrá ọmọ ìyá ni wọ́n o. Ohun tí a bá ti kádàrá fúnyàn tákòókò rẹ̀ bá tó, òun ni sábàbí ó ṣẹlẹ̀ á wá dàbí pé lágbájá ṣe báyìí, lágbájá rí báyìí. Ohun tí Elédùà bá ti sọ wípé oníkálukú ó dà láyé ni ó dà. Ṣùgbọ́n ìyàlẹ́nu ló jẹ́ fún àwọn ọmọ èwe òde òní. Ọ̀pọ̀ ló ti sáré títí, ó ti sáré kọjá kádàrá. Ẹni tí ò bá sì ti gba kádàrá yóò padà gba kodoro. Ilé ayé yìí gba jẹ́jẹ́ torí owó. Ẹlòmíì ń pọmọ, paya, pọkọ, pẹ́ni tí wọn ò tiẹ̀ mọ̀ rí lórí owó. A ti ráwọn èèyàn tí wọ́n ṣògùn owó tí wọn ò padà lówó. A sì rọ́pò èèyàn tí wọn ò ṣògùn owó tí wọ́n sì lówó. Ẹ jẹ́ ká ṣe jẹ́jẹ́. Jẹ́jẹ́ ló gbà ọmọ mi o. Ǹjẹ́ o gbọ́?